Bajo con amarito shama. Lembase kendara baise bo shoboshi bisani ki basera bayan de kendari ushi kisane bo aliba ushi kilamalibu. Lobase kendama hawa halere kendiri tushi kinama yinedo. Lobase kendare bo shate kisama seba sakandele bo soli kelele bayene marika baise ni malao. Lambasere kendama sibu shobo shebesari la baise kendara baise vi kushe besabare como she. Tiki basera bajuro sobo sande kendara baisi bosho boshe besari kama isteni kama ne kandare bokushe besari kama se lavare kande moshe besari kama iseli kama yini kuruku simisani ramahu se besari kama se betika nara baise o boshe besandere kaba iseri haba iseri kama iseti kema se abicum y kandara baisene quesa dice el Señor. Todos ustedes, dice el Señor, todos ustedes perros mudos, dice el Señor, altares de Baal son, dice el Señor, porque me sacaron de sus corazones, dice el Señor, me sacaron de las congregaciones, dice el Señor, y me sacaron, dice el Señor, de sus vidas, porque no quieren escuchar la verdad, dice el Señor. Y la verdad te hace libre y te liberta, dice el Señor, es la que te salva, dice el Señor. Pero quieres seguir en la inmundicia, dice el Señor. Quieres haciendo tus perversidades, tu inmundicia, tus inmoralidades, dice el Señor. Pero aquí no me vengas a callar a mí, dice el Señor. ¿Quién eres tú, dice el Señor? ¿A dónde estabas tú, dice el Señor, cuando yo hice los cielos y la tierra, dice el Señor? Si eres inteligente, dímelo a dónde estabas, dice el Señor. Kamandara telendesa y moa y se quema. Le kendama sebas arrogante, dice el Señor. Carnudo, dice el Señor. Templos no del Espíritu Santo, dice el Señor. Templos de Baal, dice el Señor. Kamandere baisiki sabaiseki namarabasekesa. Hornillas sin brasas, dice el Señor. Hornillas apagadas, dice el Señor. Hornillas nada más con ceniza, dice el Señor. Hornillas, dice el Señor. Saca mamaise, en tinieblas, en oscuridad, dice el Señor. Hornillas en ruinas, dice el Señor. Kimandara kandara baise kita mamase. Cisterna rota, dice el Señor. Kimandera tabaisive. Cisterna vacía, dice el Señor. Kimandera que se la está comiendo el moho, dice el Señor. Kamanderele que está yine mere baise que mayenere ayanaro kamaisebo. Le mende que dai sebo shabo shebesa. Tiki mire baiset. Tú no me hiciste a mí, dice el Señor. Kamandere boshebesa arrogante, dice el Señor. Kimandere baisekita baise. Yo soy el creador de los cielos y la tierra, dice el Señor. Y todo lo que hay en ella, dice el Señor. Tú pisas en lo que yo hice, dice el Señor. Kimandere. Y como tú vienes a decirme a mí, dice el Señor. Kimandere baise. Como yo voy a dirigir mi obra, dice el Señor. Kimandere baise. ¿Qué es lo que voy a decir? Dice el Señor. Que mandera baisekita mare boshebesa kinama. Y casera saquenda mare boshebesa mikin. Escudriña las palabras, dice el Señor. Y métete, conviértete, dice el Señor. Que mandé que. Porque la palabra, dice el Señor, se escudriña, se estripeta. No en la carne, ni en inmundicia, dice el Señor. La Biblia se interpreta en el Espíritu, dice el Señor. Que mandera tendese que vos. Todos están interpretando la Biblia, dice el Señor. Al revés, a su manera, a su conveniencia, dice el Señor. La Biblia no es carnal, dice el Señor. No es terrenal, dice el Señor. La Biblia es espiritual, dice el Señor. Se interpreta en el Espíritu, dice el Señor. Por eso han convertido, dice el Señor, la luz en las tinieblas, dice el Señor. Por eso le dicen al mal, bien, dice el Señor. Y al mal le dicen bien, dice el Señor. Por eso están, dice el Señor, las congregaciones llenas de discotecas, dice el Señor. Que solo falta el tequila, dice el Señor. Que mandera baise, kinamara baise. Por eso esas congregaciones, dice el Señor, parecen un circo, dice el Señor. Parecen un salón de prostitución, dice el Señor. Con tanta desnudez, dice el Señor. Kamandera baise, quítame lo que andamos jamás se equivale va. Ora más se que andara baise, boshebe shaki ni mere baise, toca más se basoki namaraba. Y candara baise pase, cerdos y perros son ustedes, dice el Señor.
que mandera baise pushe besani. El perro se harta el vómito, dice el Señor, que manera baise, que mandera baise boso. Y los cerdos se revuelcan y se bañan con lodo, dice el Señor. No están ungidos con aceite, ni se ungen con aceite, dice el Señor, sino que están ungidos y se ungen con lodo y con vómito, dice el Señor. Los perros se andan lambiendo, dice el Señor. Los perros se lamben atrás y adelante, dice el Señor. Los perros lamben a las perras, dice el Señor. Y se huelen unos a los otros las partes de atrás, dice el Señor. Ahí donde avientan el estiércol, dice el Señor. Se huelen y se comen, así como estás haciendo tú, dice el Señor. Enseñando unas doctrinas de inmundicia, dice el Señor. De perversidad, dice el Señor. Doctrinas que no son de edificación, dice el Señor. Doctrinas que son de perdición, dice el Señor. Que mandera baise kina marebo shemase. Porque hay caminos, dice el Señor, que al hombre le parecen derechos, dice el Señor, pero su fin es camino de muerte, dice el Señor. No te creas sabio en tu propia opinión, dice el Señor. Al humilde, dice el Señor, yo lo exalto, dice el Señor, pero al arrogante yo lo veo de lejos, dice el Señor. Y están llevando las almas directamente, dice el Señor, al matadero, al infierno las están llevando, dice el Señor. Le mandé que andarabais, ay en demase que andabais, yo que mandé boso. Se me ha robado, dice el Señor. Están haciendo las quiso acá con Nabó, dice el Señor. Mataron a Nabó para quitarle la viña, dice el Señor. Tú has robado, me está robando la viña, dice el Señor. Y tienes esclavo a mi pueblo, dice el Señor, pidiéndole un diezmo que ni yo mismo lo he venido a exigir, ni yo mismo lo he puesto, dice el Señor. Yo vine, dice el Jesús, a quitar esas ataduras. Yo vine a quitar esos yugos, dice el Señor. Yo vine a quitar esos yugos y vienes tú, dice el Señor, a ponerles una carga, dice el Señor. A ponerles un yugo, dice el Señor. Los tienes esclavizados doblemente, dice el Señor. Los tienes esclavizados con el pecado, dice el Señor. Y los tienes esclavizados con el yugo del diezmo, dice el Señor. Escucha tú, dice el Señor. Que tienes esclavo al pueblo con eso, dice el Señor. Escucha pueblo, dice el Señor, que estoy hablando yo, el Dios de Israel, el Dios de Abraham, el Dios de Isaac, el Dios de Jacob, dice el Señor. Escucha, dice el Señor. Yo vine a libertarte del yugo, dice el Señor. Yo liberté a mi pueblo, dice el Señor, de esa esclavitud. Y te estoy libertando a ti, dice el Señor. Escucha pueblo, dice el Señor. No perezcas, dice el Señor. El evangelio no es comida ni bebida, dice el Señor. Es poder de Dios, dice el Señor. Por lo tanto, no es tampoco terrenal ni material, dice el Señor. Es espiritual, dice el Señor. A nadie le quito un 5 yo, dice el Señor. A nadie le cobro un 5, dice el Señor, por la salvación, dice el Señor. La ofrenda es voluntaria, dice el Señor. Y no es todos los días, dice el Señor. Es el primer día de la semana, dice el Señor. Que es el día domingo, dice el Señor. Que manda más se que andará baise, que manamastote, que más se. Pero van torciendo las escrituras, dice el Señor. Las van haciendo a su manera, las van haciendo a su conveniencia, dice el Señor. Todo lo interpretan mal, dice el Señor. Que mande baise, que andare baise, que mamare bushe bosa. Te que andar. Cuando dice el Señor, que el cuerpo de la mujer le pertenece al hombre y el del hombre a la mujer. Es para que no vayan a hacer fornicación, dice el Señor. Ni adulterio, dice el Señor. Ni infidelidades, dice el Señor. Porque es cuerpo nada más del hombre, no es de nadie más. A eso me refiero, dice el Señor. No es porque vas a hacer inmundicia, dice el Señor. Camandera baise, kendare boca mase, ereboshe besargi kamaiseti, que le bajabare kenda maiseti, que mamase bosa. Y quizás perdición hay, dice el Señor, en los altares, dice el Señor.
perdición e inmundicia, dice el Señor. El mismo infierno en las congregaciones está ahí, dice el Señor. Le mandé jabase, quija, oh bendito poderoso, tijamaye.